A ver, los términos medios no son lo mío, lo admito. Soy una persona más bien de extremos, pero bueno, cada cual tiene sus virtudes. Y este es largo, este es complicado. Me lo pongo aquí, pam, ahí. Ahí, ya, tercera. Me lo pongo aquí. ¿Le cortes la cabeza, joder? Montamos aquí Es una toma artística, joder. un simulado. Es erótico. Oye, Alfredo, no me hables, ¿eh? A ver qué pasa. Poco es que vienen, encima ahora nos han jodido. Bueno, vamos con cadáver. Los cadáveres no son tristes. Tengo la cabeza llena de cadáveres y las manos llenas de cadáveres y el pecho y los ojos llenos de cadáveres. Los cadáveres no son tristes, no evocan dolor, ni angustia, ni llanto. Hay un cadáver en mi saldo bancario y cuando me deprimo y no limpio, también mi casa huele a cadáver. Hay un cadáver siniestro en mi cama. Me acuesto con él cada noche. Los cadáveres no son tristes, no evocan dolor, ni angustia, ni llanto. Hay un cadáver en cada sonrisa y hay un cadáver flotando en el vino y hay un cadáver en cada palabra. Y lo nuestro es un cadáver que no deja de hincharse. Y hasta el verano se llenó de cadáveres. El puto verano, con su sol, su cerveza, su amistad, su reposo. El puto verano plagado de niñas de espaldas doradas, plagado de horas lentas y amables, plagado de sueños y descanso y paz. Hasta el verano se llenó de cadáveres. Se llenó como la morgue, como un mal hospital, como los recuerdos de un anciano. Los cadáveres no son tristes, no evocan dolor, ni angustia, ni llanto. No inspiran tampoco un desolado amor por vivir. Los cadáveres